ces mus saib qos thiab mus khawb ntsuag na. Cov ntsuag xyoob no yog ntsuag faj tswm, lawv tias yog xyoob puv tswm no tsis paub. Ib pliag los ces mam li los khawb ntsuag na. Xyov nws twb tuaj los tsis tau, tab sis los los nag ces tsis muaj dab tsi noj ces mus nram teb na, mus saib qos thiab mus khawb ntsuag. Kev hav xyoob xwb mus ib leeg mas tsis tau luag na. Txoj kev no na, yuav tsum mus coob coob xwb, yog kuv ib leeg mas yeej tsis tuaj kiag na. Lawv cov neeg nquag nquag ces lawv tuaj, yog kuv mas kees kees thiab ces tsis tau luag ces tsis kam tuaj ib leeg na, mas yuav tsum tuaj ob leeg mas thiaj tuaj. Ob, rau hauv paus ntsuag pem no hauv paus xyoob na, saib tsis tau tuaj los tuaj. Mus deb tiag, tsis paub tshwm tau lawv tej teb li lauj. Hav xyoob li hav xyoob xwb na. Txoj kev no puag thaum me me quav tuaj mus lov xyoob ntiv qeej no yog xyoob dab tsi, xyoob ko riam no thiab es tuaj xwb. Muaj kaum tawm xyoo tsis tau tuaj txoj kev no na. Xyoo no rov qab tuaj ces twb tau muaj kaum tawm xyoo na. Ub, tawm ntawm ib daim teb lawm. Hnub no kuv thiab kuv tus hlub wb tuaj mus saib nws cov qos thiab wb tuaj mus khawb ntsuag. Tab sis wb mus saib teb los rau wb mam li khawb na, tam tom lawv luag teb na. Lub zos nram no nws yog zos ncuav. Puag tim tej roob tid nws yog los nag thiaj li txho txho li ntawd na. No lawm, wb tuaj puag tid tuaj, puag tid tuaj, tuaj plos lub niag hav xyoob no tuaj tab mas deb tshaj plaws. Tuaj mus tom no na, cov teb nyob puag sab tod thiab. Los los nag ces tuaj taw, sab tiag tiag. Twb xav yog kev tav tseem yog kev nce toj thiab mas kuv yeej tsis tuaj kiag na. Ua neeg nquag mas yeej tsis tuaj na. Pas dej luaj. Tej teb no ces lawv tsis luaj quav nroj lawv tsuag xwb na. Tsuag ces txeev no hlawv, ces cia li cog pob kws xwb. Ho yog tias tej daim quav nroj sib sib no mas lawv tsuag tag ces lawv txeev no, lawv yeej tsis hlawv li na, txeev no cog xwb. Tab sis kuv mus kev ces kuv thaij ces nws tshee tshee os. Tsob no nws yog txiv cev, peb hu txiv cev, ho muaj ib txhia Hmoob mas lawv hu tias txiv laus cag. Xyov nej hu li cas, peb hu tias txiv cev no na. Tsob ntawm no mus yuav tawm tod na. Tim tsob xyoob tid muaj ob tug me nyuam tuaj yug nyuj, tuaj saib nyuj tim ho. Nram no nws muaj ib lub zos Hmoob na, ua teb deb puag nram lub zos Hmoob nram no na, tuaj mas tuaj ib sij hawm ko taw li txog na. Ces los los nag ces wb tsis tuaj tshev ces wb tuaj taw. Deb dhau. Tuaj tawm los sab tom no na. Tej no tsis tau cog pob kws na, lawv cov cog qos ces twb cog tag lawm. Xyoo no ces Hmoob cog qos ntau lawm xwb na. Yog tias wb caij tsheb no mas wb tuaj tid tuaj, tuaj tshwm dua tim sab tim no, tab sis wb tuaj taw ces wb tuaj tim no tuaj. Los los nag mas kev qawj qees yog no, peb hnub thauj pob kws thiab thauj qos mas ntshe tseem yuav kho li cas kho. Kev mas sau tob tiag tiag li os. Yuav mus ntawd tso puag nram tsob ntoo nrad mus rau nram wb daim teb qos, mus saib qos. Nram no nws muaj ib lub zos Hmoob nram no na. Tuaj mus txog tom no na, tsis tau txog teb thiab. Nram no nws yog ib lub zos Hmoob os. Cov teb no ces yog cov zos Hmoob nram no li thiab na. Tab sis Hmoob puag pem peb zos ces thaum ub cov laus tuaj ua teb nram no ces tsam no los yeej tseem muaj teb nyob nram no na. Tej teb no ces cog qos tag li xwb na. pob kws kim kim thiab cov faj ntawd kim kim ces yuav tsis tau los cog li ces Hmoob yeej ua qos ntau xwb na. Tab sis pob kws mas ntshe los nqe heev li na. Ho tej ntsuab ntsuab tim tej ntawd ces nws yog kab tsib. Ub, Hmoob ua qos thiab kab tsib. Daim teb qos na hov tuaj ntsais tsia cuag nkaus pob kws na. Tab sis deb dhau tsis pom. Deb tiag tiag li na. Tuaj txog na, tuaj saib qos, saib qos puas tuaj. Nws tuaj tuaj kawg li thiab na. Qos tuaj tuaj ntsais tsia li no thiab os. Zaj pem no ces yog Hmoob li lawm na. Zaj no ces pheej loj loj lawm zaj pem no na. Tab sis daim no yog Hmoob daim, ho daim me me li, daim uas tuaj me me li no ces thiaj li yog xwb na. Qos tuaj tuaj thiab os, tab sis cas zaj caj roob no tuaj tsis tshua zoo kiag na. Zaj tom hauv tej no ces kuj tuaj zoo zoo them thiab. Nram no nws yog ib lub zos Hmoob thiab os, lub zos Hmoob nram no na. Lawv kuj ua liaj ua teb ua kab tsib ib yam nkaus. Ntawm peb no ces tsis pom qab ua cas lawm, tsuas yog kawg cog qos thiab cog pob kws thiab cog kab tsib li ntawd. Tej tim no ces yog txiv hmab txiv ntoo. Cov ntsuab ntsuab tim no ces nws yog kab tsib. Zaj nram no ces pom kab tsib tsawg tsawg li no xwb na, ho lub roob puag sab tim qhov dub dub tim na. Tim no ces cog kab tsib li ntau xwb os, lub roob tim no ces kab tsib li kab tsib xwb na, qho qho daim thiaj li yog teb qos thiab teb pob kws xwb na. Ho rov mus puag sab nrad, tim uas pom ib ntu kev dawb dawb tid ces nws rau tsam nram uas ntug dej lawm na. Ntug dej lawm thiab sab tod los tseem muaj ib co zos Hmoob thiab na, muaj ob lub zos Hmoob nyob sab tod thiab. Ho sab puag tim cov qab huab no ces nws yog sab ntug dej sab tim ub lawm na. Sab ntug dej sab puag tim ub li pom li no xwb mus mas deb tshaj plaws li na. Puag thaud ces tseem me me ces peb tuaj lov ntsuag tim tej no na. Hmoob tsis tau nyob coob ces peb lov ntsuag tim no mus rau sab roob nraum ub nraud na. Tab sis nim no ces Hmoob twb nyob tag, Hmoob twb muaj teb tag lawm lauj. Tsis tshuav ib qho mus lov ntsuag li lawm na, lov ntsuag xyoob li na. Tej niag teb no ces tsuag tshuaj nkaus nkaus xwb na. Fab fab li no ces cog qos tag ces mam li tsuag. Nej saib lub ntsis qos daj daj li no ces nej muab de na, muab de li no pov tseg ces nws rov qab hlav ntsuab ntsuab li tuaj na. Ua li no na. Yog hais tias tsob twg daj daj ces muab de lub ntsis na, es kom nws thiaj li hlav zoo nkauj tuaj thiab thiaj li ntsuab rov qab tuaj na. Cov no ces twb tsis tau tuaj, cog kiag tag nrho xwb twb tuaj tsuag na, tab sis mas thiaj tseem daj daj li no thiab os. Ib txhia ces lawv twb cog tag twb tuaj tuaj, ib yam li tej tsob no lawm los lawv mam li tsuag twb tsis ua cas thiab. Tab sis tej co ces kheej nyiam nyiam daj rhuv li thiab na, tsis paub li thiab os. Tuaj zoo zoo kawg li thiab na.